Para kaligiti Pilipino, rice is life. Ngem ti problema, saan laing daytoyan na pang inaldaw amakan, ngem ket di bilang paya na panlubok ti sumagmamanog apo ti presyo na. Kasungbat ti gobyerno kada ito a problema, mabali na magatang ti 20 pesos kada kilo ti bagas, babay ni ti benteng bigas, nga isupay ti mununang inkari ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. So dati apat project ti national government, Department of Agriculture, Food Terminal Incorporated, Ken, NFA. So ti process na dati apo ket gaputahaan met mabalin pa ni NFA ti direct nga glako kadagiti kakayan tayo due to rice tarification law. So ni FTI ken ni DAET parang mangi-distribute. So ni FTI apo ti parang gatangin na kadatayo dito yung bagas, then i-distribute na dito yung compound tayo dito yung madamay tata makikita tayo tata. So 8 o'clock to 5 o'clock ako dito yung labag ti schedule nila ng matamas. Inulawag ti National Food Authority wenno NFA aday ti a programa ket saan ni Rice for All, kayat naasawen, iti agdama ti paylaing mabali na gumatang ti bagas ti presyo at 20 pesos kada kilo ket digiti manlalon, transport group ken digiti kameng ti vulnerable sector. Masapol nga da ited da nga when ipakita da nga ID da, and then first come first serve apo no umaydan dito sumurat dito office me ti compound me at the staben number stagnated mi kada pa no farmers circuit pa actually 10 kilograms 10 kilograms per month kuman yung mabalinan nga iya bale datay allocation na ti 5 months. So 50 kilograms ako datay may isang sako nga bagas mabalinan nga target ti mamuntinsan 1,000 pesos nang daya. Para met kadidita dumapay a grupo, mabalinda ti gumatang ti 30 kilos ti bagas kada bulan. Patsen ti National Food Authority adakkel tulong ti benteng bigas para kaliti umili kang runaanen digiti karaman ti vulnerable sector, aglalo ita ang mapaspasaran ti krisis gapu pay laeng ti epekto ti agtultuloy a panagnato ti presyo ti petrolyo. Maysa ti solo parent ani Arvin kaditi may nakipilaken ng gundaway tinalaka a presyo ti bagas. Dating agpaspasada ti tricycle ngem gapu iti panakasugat ti saka na, nagsardeng pay laeng ti pagsapulan na. Dati ito muna gundaway, sir, kung may kayo gumatang tibagas, ano ka na yun? Damo pa na. Damo pa ila. Ang kasano mga nadamag dati, sir? Hindi nakatuwag sa mga may mama. Oo. Ano iti may tulong na kanyayo dati, sir, ta 20 laing iti mesa kilo tibagas? Takil na kasi matulog. Nakalumira kung pagkasitang alam na bagas, hindi rin magata, talagang sa gasolin. Kasano ka importante ti inapoy kayong kaser? Makayam iti naganan, mesang aldaw ang amamantin na poy. So rice is life, sir. Rice is life. Pinasingkidan ti NFA na pintas ti kalidad ti bagas ang magatang babaen ti programa benteng bigas. Inayon da nga dupay ti supply. At the stocks me more than 29,000 bags pa nga bagas. Then at the irik mi pa nga 41,000 bags. So even Abra and Ilocos sir, adamit lang iti kapadang program kasi sir. When apo iti Ilocos Sur 6 to 3 6 a.m. to 3 p.m. ti schedule da. Iti Abra ket medyo naibus sa dati authority ti FTI so kurayan lang ti authority anytime na dati authority agresyon ako dati people. Mark Magdirila, Balitang Solid North.